Go héadúir tá taide dionanta in éireann faoi chalíní agus dégóirí agus an nearcata acub i dro chórsaí sport agus aclaíochta. An cólacht Lidl rinne comisiúnú ar an taide. Gréir na figurí telefonineh féinmhaoine agus mearchlantin níos fearr na taide bhí bhú am an chalíní as a bheith aclaí. Dúirt ar freisin go siad níos sásta intal péin nach raibh siad chomhaicneach le chalíní nach raibh baintach leis sport agus nach minic gur bhaithe siad a níos le brí. Léirí tar freisin go maithíonn ráithríonn go chalíní na dé go píorhrú agus grátí ceannaí go sin mar eolar bhrú fin gcuí a bhreanna siad. Dúirt seachtadó fan géad go chalíní nach bhfuair siad an spre go ceanna sa sport agus fuair buachalaí ar chomhaíslob. I móthairmse tá sé fearrtáchtmhacht go bhfuil role models le feiceálacha, daoine cosúla Céis Taylor an méid a rinne sí le haig an sport agus le haig mánig immert sport. Just honestly siad in anna rá. Tá an anna bheith cosú leis an band sin agus cén fáin nach bhfuil mé in anna bheith cosú leis sin. Agus freisin is dólam go raibh go dul mána cuid ruí tá fós go dálam agus tá fós an úsáid, daileála daoine eile agus an cumarsáide ceart ach an rud is móna an monín cosúla bheith an seo in an caint le daoine os cóir camera, dólam é sin tar éis cluichí agus ruí mar sin. Ceistíú chalíní idir rábhlíonn 10 agus 7 an taide seo agus tuismothirí agus daoine fásta agus léidir se gra chalíní aclaí níos fearr i déile le dúchlan na tíl ná na chalíní a dán ón sport. Mar a trasní cheala nó dheocht TG4.